Veteranu no komunidade nia partisipasaun iha komemorasaun proklamasaun independénsia ba dala 50 iha Baucau menus. Prezidente Konsellu Kombatentes Libertasaun Nasionál Munisípiu Baucau, Fernando Gusmão Bardu, sente triste tebes, tanba veteranus barak mak la partisipa iha selebrasaun loron proklamasaun independénsia RDTL ba dala 50 iha munisípiu Baucau. Bardu konsidera veteranu sira la tau importánsia ba loron proklamasaun independénsia, loron 28 fulan Novembru, tinan 1975. Tanba ne'e, husu ba maluk kombatente sira, bainhira komemora loron importante sira, presiza veteranu nia prezensa. Ha'u fó-hatene ba veteranu sira, tenke loron be oin ne'e maka veteranu sira falta, tinan seluk veteranu sira tenke hatene ninia loron, hatene ninia tinan. Kuandu tinan ida ne'ebé maka veteranu ninia, veteranu mai partisipa. Ha'u ohin ko'alia uluk ona veteranu labele, ita bolu veteranu, veteranu labele bá simu osan ne'e de'it maka veteranu, veteranu mós simu osan mós, ita simu, i ita-nia be loron istóriku mós, ita tenke partisipa. Labele halo be ne'e, hanesan ohin ne'e, ha'u haree ladún di'ak ida. Ne'e de'it maka ha'u ko'alia. Ha'u obrigadu barak ba be jornalista sira, jornalista sira ohin husu ha'u, ha'u mós ohin hanoin ida-ne'e maka jornalista sira husu ona, ha'u ko'alia sai husi ne'e, sira. Ida, ha'u maka veteranu ninia be prezidente Konsellu Veteranu, ha'u triste. Ha'u de'it maka ohin ne'e, veteranu sira ida la mosu ne'e, ne'e maka. Kombatente Agostinho Belo Maun Nixon parabeniza povu tomak Timor-Leste ba komemorasaun loron proklamasaun independénsia ba dala 50, maske sente triste, tanba ema barak mak la fó valorizasaun ba loron importante ne'e. Relasiona loron 50 anos ba proklamasaun da independénsia, loron ohin iha ninia frakasu boot. Frakasu em que sentido? Falta partisipasaun husi komponente oioin, i liuliu autoridades, xefia sira, por ezemplu, xefe sukus, xefe aldeias, estrutura suku, estrutura aldeia, to'o postu, la iha partisipasaun másima, assim também populasaun ou kombatentes hotu-hotu, veteranus neste caso. Hatán ba preokupasaun ne'e, Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau, Veneranda Lemos, hateten, parte autoridade la sukat ema nia prezensa, maibé valór ba komemorasaun proklamasaun independénsia mak importante. Ha'u hanoin, la'ós tanba loron ne'e, komemorasaun dias nasionais sira-ne'e, ita atu haree dehan partisipasaun másimu la másimu, la'ós ida-ne'e, maibé ita hakarak haree valór de prezensa ema ninian, no valór ida iha isar da bandeira ne'e rasik. Tanba ita haree dehan iha dia 20 de maio, ninia partisipasaun ka ninia ambiente ne'e oin seluk. 30 de agosto mós oin seluk. Agora ita komemora loron independénsia ninian ba tinan 50 unilaterál, independénsia unilaterál, ne'e mós oin seluk. Sai inspetór da serimónia iha komemorasaun loron proklamasaun ba dala 50 iha munisípiu Baucau ne'e, mai husi reprezentante governu, Ministra Edukasaun no prezensa husi autoridade sivíl no militár, polísia, veteranus, inklui komunidade sira. Feliciano Venâncio Belo, GMN.